Nú ætlum við að frumþátta tölur. Það er gott að vera þá með svona minnstu frumtölurnar skrifar hjá sér. Minnstu frumtölurnar eru 2, 3, 5 og 7 og svo 11. Við þurfum ekki fleiri núna. Þegar við erum að frumþátta tölur þá erum við að finna út úr hvaða frumtölur margfaldaðar saman gefa okkur upphaflegu töluna. Og þá ef við byrja hérna með töluna 12, þá byrja ég á að hugsa og það er best að skoða bara minnstu frumtöluna sem er 2. Hvort að 2 gangi upp í 12. Þannig að get ég sagt 12 deilt með 2. Já. Og ég fæ út 6. Og ef við snúum því við þá fáum við að 2 sinnum 6 er líka 12. Og þar sem að 2 er frumtala, þá ætla ég að gera hring utan um hana. Ok. Þá skoða ég 6 sem ég á eftir. Og ég skoða aftur. Nær 2 að ganga upp í 6. Já. Þannig að 2 gengur upp í 6. Og ef ég segi 6 deilt með 2, þá verður það 3. Og þar sem að 2 og 3 eru frumtölur, þá verður það, ger ég hring utanum og þegar ég kom með hring utanum báðar tölurnar eða allar tölurnar, þá er ég komið með frumþætti tölunar. Þannig að frumþættir tölunar 12 eru 2 sinnum 2 sinnum 3. Alveg eins get ég tekið töluna 36 og ég byrja á því að athuga hvort að 2 gangi upp í hana og já. 36 deilt með 2 er 18. Ég geri hring utan um 2 og skoða þá töluna 18 og ég athuga hvort að 2 gangi upp í 18. Segi 18 deilt með 2, það eru 9. Geri hring utan um frumtöluna og ég held áfram með 9. Ég athuga. Gengur 2 upp í 9? Nei, 2 gengur ekki upp í 9 og þess vegna skoða ég þá hvort að 3 gangi upp í 9. 9 deilt með 3 eru 3. Og þegar ég fæ báðar þessar tölur sem frumtölur, þá er ég búin að frumþátta. Og frumþættir tölunar 36 eru þá 2, 2, 3 og 3. Eitt í viðbót, dæmi 45. Ég byrja á að skoða gengur 2 upp í 45. 45 deilt með 2 gengur ekki upp. Þannig að ég segi þá 45 deilt með 3. Já, 45 deilt með 3 gengur upp. Og þá fæ ég töluna 15 hérna, af því að 3 sinnum 15 eru 45. Og ég athuga þá hvort að 2 gangi upp í 15. Nei, gengur ekki upp í 15. Og gleymi ég að gera hring utan um frumtöluna. 3 gengur upp í 15. 5 sinnum. Þar er ég komið frumtölur og ég er þá búin að frumþátta 45 og þættirnir eru þá 3, 3 og 5.